Lo dròlle, sa maire li fasiá far las comissions, l'envoiava tot çò que caliá qu'anguèsse quèrre. E alèra li dièt: «Vai-te'n me quèrre un pòrc a la fièra, e lo menaràs.» E anèt a la fièra, e crompèt un pòrc, e lo fotèt sus l'esquina. Mas que quand arribèt, ne podiá pas plus, susava lo paure. E çò dièt: «M'as comandat d'anar quèrre un pòrc a la fièra, mas que me pesava, èra ora qu'arribèssi, sabes?» «Ò, mès», la sa maire li dièt, «lo te caliá pas portar, lo te caliá far córrer. Ah, lo te caliá estacar amb un cordon e lo far córrer.» «Bon, una autra causa farai.» E alèra, après li dièt: «Vai-te'n me quèrre la pairòla per lo fondre, per far los gratons. Al vilatge, la te prestaràn.» Bon, li vau anar. E alèra, demandèt aquela pairòla per far los gratons, la li bailèron, e estaquèt per la quèrba amb lo cordon, e al lòc de la fotre sus l'espatla, la ressolèt tot lo camin. E quand sièt a l'ostal, èra traucada.